querido mamá, que te quiero tanto, que te quiero decir que te amo mucho y hoy día va a ser un gran día. Bueno, entonces hoy día es que estoy comiendo manzana, compota de manzana por primera vez en mi vida y me encanta mucho. Y entonces con la compota de manzana viene un pollito con verduras y me gusta mucho. Lo que no me gusta mucho son los plátanos. Los plátanos son muy pobres, son muy sosos y no me gusta y no los voy a comer nunca más.